Hopala, setu Nanar gant Tony Kenyon. Nanar ne zeu ket da gousket dezhañ. Hag eñ treiñ ha distreiñ. Ha badadoù ! Badadoù em eus klevet eme an nanar. Dorig ul levr eo, ur storlokad gant an avel, eme tad Nanar. Pignat a ra Nanar en e wele en-dro. Met bremañ en deus c'hoant da evañ ur banne laezh. Dont a ra er-maez eus e wele adarre. Ha badadoù adarre. Petra eo se eme e vamm. Ne'm eus ket klevet netra eme e dad. Diskenn a ra Nanar d'ar gegin. Evañ a ra ur banne laezh, debriñ a ra ur grampouezhenn pe ziv, mel, kaotigell hag un tamm gwastell chokolad. Draoù a ra dour ur yenerez. Draoù am eus klevet, eme e vamm. Pioc'h, Yann o klask kousket, eme e dad. Pignat a ra Nanar gant an diri. Mont a ra d'e wele en-dro. Hag eñ dont er-maez adarre. Ezhomm en deus bremañ da vont d'ober titich. Wik, wik ! a ra un dornell. Bzzz ! a ra un deur. Drav a ra un nor. Wik, wik ! em eus klevet, eme e dad. Bzzzt ! em eus klevet, eme e vamm. Drav em eus klevet, eme e dad, hag int o-daou da lammat e-maez o gwele. Ne welan netra eme e vamm, ne welan netra eme e dad. Deomp da welet er gegin. Mamm Doue, nag a reuz ! eme e vamm hag e dad a-unvouezh. Gouzout a ran piv en deus graet badadoù eme e vamm. Unan bennak a gav mat e voued, eme e dad. Nanar eme e vamm hag e dad a-unvouezh. Pignat dousik a reont gant an diri. Ha sellet e-barzh kambr Nanar. Hemañ zo kousket dous avat. A-benn ar fin.